Yawg tua zaum thib ob na, cuab tshuaj ntau kawg nkaus na yog no. Ob sab tes hwj nkaus yog no. Heev kawg yog no. Tag nrho yog cuab tshuaj mas ntau tiag tiag lawm, yog cov xom loj 60 no. Cuab ob sab los yog peb sab nkaus mas yog poj yog tog nrad los ncho tog pem los ncho yog no. Tag nrho yog lub zog nkaus. Tag nrho yog lub zog nkaus lawm, cuab tshuaj mas tsis li tsoom phooj ywg. Ib tug luam yeeb no, muab cov tshuaj tso kiag ces mus muaj plaub tsib lwm xwb na, ib kab tshuaj du lug na, kab tshuaj no. Ib yam nkhaus cees no xwb na, yog cov no tsau nws mus luag tiav no, mus tau ntxim qab tiag tiag li cov no. Rau qhov loj mas qab tiag tiag. Kub yuav fi nkaus hauv. Fi nkaus yuav ploj ntais. Zoo saib kawg lawm lub no, lub rab 60 no ces yeej yog loj kawg nkaus na, rab 60 no. 60 thaum ub los 60 tam sim no thiab lawm yog no. Yog no tuaj rab loj tiag tiag lawm. Peb ces yeej chwv tsis laib li na, yog no. Yog no yog ib yawg tub rog xab kaum thaum tua cov 60 no los mus ntag na, txog niaj hnub los yog tseem tua qees yog no. Nej saib os, yog ncho ncho pas ntag kuv tsis teb nus. Hais kom yawg rov qab ua cuab ib qho tshuaj ua ib teg kom ncho paj lug mas. Cuab ntag mas. Cuab tshuaj ntag lawm. Cuab tshuaj ntag lawm. Yog no tua 60 tsis da li lawm yog no. Luag hnyav. Yog nyuam npuav tag nrho yog lub qab lauj tsaim los mus na, twb tsis yog txij ntawm qab di ncauj xwb na. Qhav ntxaws li. Kab thiab. Zoo saib kawg lawm kwv tij lawm yog no ua. Yog li no.